Bayethe wena waphakathi Nkosi Ndlovukazi Mhlekazi ligama lami ngilamhlanga ngwakahlatshwako kaluhleko enkundleni yakalamgabhi ngite kutothula live lesine wena waphakathi lelapha kuMakho 16 kusukela ku verse 4 kuya ku 8 but ngidawucela kuqala ku verse 3 basesendleleni babehamba babutana bodvwana bathi ngubani lotasigicitela lelitshe lekuvalwe ngalo ethuneni bathi ganganana babona lelitshe selisusiwe phela kwakuyinguzanguza yelitshe bathi bayangena ethuneni bakhanza libhungu lihleti ngesekudla lembethe umjiva lomhlophe bashaywa luvalo lathi kubo ningesabi nifuna Jesu waseNazaretha lona bekabethelwe esiphambanweni uvusiwe ekufeni akasekho lapha nasi sikhundla lapho bebambeke khona hambani nitshele abafunzi bakhe kanye na Petro ukuthi sewusembili uya eGalile ndambona khona njengobe anitshela baphuma babaleka ethuneni ngobe bese bachachatela besaba kakhulu abazange sebayithi vu ngisho nakumunye ngobe bebasaba kakhulu leli vili wena waphakathi sithola abafati bayahamba ekseni bayobuka emathuneni kuthi ngabe inkosi yemakhosi ivukile yini njengoba beyishido ukuthi ngitawukufa keja ngemhla wesithathu ngidawuvuka sibona ke kuvela abafati wena waphakathi ngoba Jesu wabona ukuthi umfati naye akamfake engcingweni yekuhambisa livangeli ngoba nemhelo wawuqale kuye nguye lobelekele inkosi yemakhosi nguye futhi lotamkhulisa kahle nangabe angumfati lohlakaniphile uke wathi Jeremiya baphila abafati abahlakaniphile besililo ababuye bakhihle esililo hayi bonke abafati ngoba lithi leli vlenkosi bebakhona nalabanye abafati kodwa bona basho nje ukuthi laba ngibona labamlandzela ngisho sekashaya bulawa bebalamva kwakhe batsatimula asikase sababona abafati bakhwesha livile inkosi lisishela ukuthi bafati nako banikwe sibinzi ngoba abafati banikiwe amandla ekwekuthi beme noma tindvo tibhedza bayema ngisho sevele seafela ngumfana umbone eme amphutsa ngoba unikiwe amandla nenhlakanipho haleluya lisikele livile inkosi bathi nabangene ethuneni abazange babe basahlala ngoba bebangafuni ngoba bebanikwe lenhlakanipho nabangene ethuneni bakhanza libhungu ligqoke letimhlophe ngoba kubita umzalwane aguquke etingubo takhe lithi livule inkosi siyobutwa kuthi bobani laba ngilaba gqoke etingubo letimhlophe letingalizingi libala kudzinga ukuthi sibazalwane sithathe Kristu ngeliqiniso na uqale ekuqaleni lithi labafati laba lethuneni bafika sekuphuma ilanga naliphuma ilanga bazalwane kusho kwekuthi manje kudzinga ukuthi umzalwane nakahambisa leli vangeli ukusile nasengcobeni yakhe ngoba kuthiwa kwabeka lelitshe lisho ukuthi manje kushokusethi ingqondweni tabo bekunengqondo lelikhuni asashumayela Jesu wabuka sowuze uyafa ubona bulikhuni etingqondweni tethu netinkinga loti bangabulikhuni endleleni uyashela ukuthi mina sengivusiwe ngalinqoba lithuna lisikele livule inkosi wase uthambani hambani niyotshela bafunzi bami akagcini kubafunzi kuphela uthi na Petro hambani kuye ngoba Petro wathi nakabethelwa wafaka biJesu asamphikile Jesu yamangala nasihamba endleleni sesimphika kodwa uthi akapheli lutho namhla nawe wena bowusola usamphika nawe wena bowusola ungakamboni kahle
ubitelwe namhla kuthi akukhanye engqondweni yakho ngoba uthi noma Jesu ayovusa Lazarus uthi susani lelitshe lisuseni lelitshe nanamuhla nalabe bakhona labangaba lishe licinzethe letingqondo tabalikhulu uthi ke Paula letingqondo tethathi guqulwe tingalingisile live uthi atiguqulwe letingqondo tihlolisise lokuyinthando yaNkulunkulu sibitelwe kuhlolisisa lokuyinthando yaNkulunkulu lisikele livile Nkosi basemanje bayahamba bayotshela abafunzi kanye na Petro ukuthi naye awuzuza umusa kuthi noma ngabe bekamphikile but again emandla ekunqoba ngoba angakahambi uthi ngeke nginishiye intinzanzane wathi angakahambi wavete emandla akhe ukuthi yena utawuvuka ngomhla wesithathu uNkulunkulu ufuna ngathi simaKristu besingethe sayikhohlwa timiso takhe ngoba uthi nani ngithanza ndawugcina imiyalo yami uma ngabe sikhohlwa lamavi noma letintfo latendile noma ke ngenqadli wona lamavi ngoba sibonile nakuJoshua asafile eMosi kodwa kwathiwa Joshua qhubeka vuka uhambe ngoba lihambo lisaqhubeka alike milihambo bazalwane bafati ke sebabitiwe umfati wena phakathi umbona noma sashiwe indvodza kodwa uyambona avukela nasemakethe ahambe akhicite bodokotela akhicite bothishela ngani ngoba unasimakathe akanenzaba noma bantu bese bangekho eceleni kwakhe kepha la kudzingako nguNkulunkulu wakhe bese uyakhona ke qhubeka kulendlela bayethe wena phakathi Nkosi Ndlovukazi Mhlekazi bayethe wena phakathi Nkosi Ndlovukazi